Bueno, este sería el primer día de esta segunda semana. Leo con guantes, después de aplicar el removedor gel. Acá está, para los que no saben de qué se trata. Apelamos a la química. Ya ha sido hecho todo un lado. Acá están los muchachos del barco ucraniano, que está para ser retirado. Hay un buzo allá abajo que está pasando las lingas por abajo del pez de galiña. ¿Dónde el pez de galiña? Es esto acá que voy a mostrar. Por acá pasa la linga para que no rompa el eje. Este es el Wind Dancer, un barco ucraniano. Y bueno, el video va a ser largo porque quiero verlo levantar. Los chabones están equilibrándolo de a poquito. En cuanto a eso, voy mostrando un par de cosas aquí. Además de yo, como estoy de sucio y hecho bosta de lijar y raspar aquello. Este velero hace un mes que está. Fue raspado a fondo. A fondo, hasta la fibra de vidrio. Recién estaba el pibe poniéndole estos puntos que supuestamente debe tener alguna necesidad especial. Tipo ósmosis, estaba lleno de agua, burbujas de algo. Hace un mes que está. Ahora están estos muchachos dándolo todo, fijando. Bueno, voy a seguir grabando la salida del velero aquel porque va a ser un video largo, como dije, mostrando cómo queda. Este es el nuestro, ¿no? Mira qué belleza. Dale.